ວັນເກີດເດີອາຈານ. Happy birthday, Teacher Pratik. Another year younger, wiser, and even more amazing. Keep shining, spreading joy. I wish you have a good health, endless of happiness, and all the success you deserve. Thank you. Happy birthday once again. Happy birthday, Teacher Pratik. ແຂງແຮງ ມີຄວາມສຸກ. Love you ເດີ Teacher. ສຸກສັນວັນເກີດອາຈານປະເສີດ. ຂໍໃຫ້ອາຈານມີຄວາມສຸກ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ເປັນແສງທຽນ ເປັນແສງສະຫວ່າງໃຫ້ກັບລູກສິດທຸກໆຄົນ ແລະ ຢູ່ຄູ່ Art of Living ລາວຂອງເຮົາຕະຫຼອດໄປ. Jai Gurudev. ສະບາຍດີອາຈານປະເສີດ. ມື້ນີ້ຢາກບອກວ່າສຸກສັນວັນເກີດອາຈານປະເສີດເດີ. ຂໍໃຫ້ອາຈານມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ມີຄວາມສຸກແລ້ວກໍມີຄວາມສຸກຫຼາຍໆ. Happy birthday. Happy birthday, Teacher Pratik. Wish you all the best. And I wanna say thank you for being born. ສະບາຍດີອາຈານປະຕິກ. ມື້ນີ້ເປັນວັນເກີດອາຈານເນາະ ຂໍຂອບໃຈອາຈານຫຼາຍໆ ທີ່ສັ່ງສອນ ແລ້ວກໍໃຫ້ບົດຮຽນ ໃຫ້ຄວາມຮູ້. ຂໍໃຫ້ອາຈານມີແຕ່ຄວາມສຸກຫຼາຍໆເດີ ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ເປັນມື້ທີ່ດີທີ່ສຸດໃນຊີວິດ ຂໍໃຫ້ມີແຕ່ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາ ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ສຸກສົມຫວັງທຸກປະການໃນຊີວິດເດີເຈົ້າ. Happy birthday, wishing you a wonderful year ahead. Don't forget to make a wish. ສຸກສັນວັນເກີດອາຈານປະເສີດເດີ. ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄິດສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ເຮັດໄດ້ສົມປາດຖະໜາເດີອາຈານປະເສີດ. ຂໍໃຫ້ມີຄວາມສຸກຫຼາຍໆ. ສຸກສັນວັນເກີດອາຈານປະຕິກ. Happy birthday, wish you all the best and successful in your life. Be happy. ສຸກສັນວັນເກີດເດີ. ຂໍໃຫ້ອາຈານປະເສີດມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ມີຄວາມສຸກ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມດັ່ງປາດຖະໜາ. ຂອບໃຈອາຈານທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເດີທີ່ສອນມາ. ຂອບໃຈ. ສຸກສັນວັນເກີດອາຈານປະເສີດ. Happy birthday, good luck and good health. Happy birthday ເດີ. ມີຄວາມສຸກຫຼາຍໆ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ. ສຸກສັນວັນເກີດເດີອາຈານ. ຂໍມີຄວາມສຸກ ແລະ ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ. Happy birthday to Ajahn Pratik. Wish you all the best. Enjoy your beautiful life. ສະບາຍດີ. Happy birthday ອ້າຍປະເສີດ. I wish you healthy and wealthy for the whole year and forever. Happy birthday. Happy birthday, our teacher Pratik. This year, I wishing you good health, great people around you, and success in what you want. Happy birthday. Happy birthday ອາຈານປະເສີດ. ຂໍໃຫ້ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ສຸກກາຍສຸກໃຈ ລ່ຳລວຍແຂງແຮງເດີ. Happy birthday, Pratik. Wish you all the best, healthy, happiness in your daily life. Thank you so much for teaching me a yoga. I am so much enjoy to learn with you. You are one of the best teacher in my life. Happy birthday. Happy birthday.